Hallo. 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 Woo! Qaniatsi! Karin. Aamma Nuki. Aamma Naasooq. Hallo. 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 Anna, Anna. Aamma Louis. Aamma Itsi. Aamma Siki. Hallo. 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 Give me five. Yay, Halloweeniliippugut. Ukioq kingullermi aana Halloweenertoqarmat meeqqerivimmi pulaarpunga. Taava massakkut eqqarsarpunga allatulaaq Halloweenernissamut ima sammisaqarusullunga. Eqqarsarama imminut arlaannik sanassuunga. Immaqa maskiliorlunga asukiaq Halloweenerpaluttunik sanassuunga. Massakkut Nuussantaarmukarpunga Maatasimut taqqamani ima arlaannik soorlu takusassarsiorlunga isumassarsioriartussagama qaniat. Sila issingaarami taava soorlu qiiallunga uffa biilininngaanniit nioqqammerlunga. Nå, qamani Maatasi. Alakkassarput. Soqarpamita. Niutoorujussuaq. Hej. Hallo, illit qalaateqarpit? Ila angeqan quilertana soorlu iterluni taava soorlu niutoorujussuaq maaniittoq. Immaqa uani nilliassagaluarpoq. Nå, aamma maskerpassuit. Kiinarpat assigiinngitsut. Nujaasat. Atsissat. Nå ja. Kilertiisaarsinnaapput aamma. Qimeriaasarujussuit. Haa, una pajuk. Sutsitortuusaarluni. Haja. Uku sunaana. Nå, qernertumik liiperluni. Nujaasaqarniaraanni atortut. Immaqa uku pajuit. Kigitai kuulti. Immaqa arlaannik soorlu. Uangaana eqqarsarama soorlu maskilerniarlunga arlaannik. Torralaartumik. Kigutai. Kigutit. Taava soorlu kigulluttorujorujussuanngortuusaarsinnaalluni. Uanga immaqa taakkusissagaluarpunga. Taava immaqa inuk isuarsarpoq hinnariusunga. Taava kilanngussaaq. Ilaa torrakkut. Hej, ilanngutilerpakka. Waa, kilertuusaarluni. Torrapajuit. Takuuk. Kigutissakka. Taava immaqa meeqqat ivaluni inersimasut aamma isumaqassapput soorlu kigulluttunga. Aamma saanikulia aajuku. Kisianni ila eqqarsaraluarama soorlu arlaannik imaattunik sananiarlunga. Kisianni naluna immaqa sivisoorujussuusara aamma soorlu mersorneq ajorama. Ai, aamma uku. Pisisinnaagaluarpugut kisianni eqqarsarama nuannernerussaaq nammineq sanalluni. Aamma kigutit. Qalipaaterpassuaqarpoq, sukuerpassuaqarpoq. Takulaarlugit. Ai. Qaakulaasarniaruit. Torrapajuit, sukujupparparparpar. Atisarparparparpar. Maskipajuit. Nå, kisianni uanga eqqarsarpunga soorlu maskilerniarlunga arlaannik nammineq sanasinnaasama ajornanngitsuaqqamik. Immaqa Hulk. Maanna saanikuuliaq. Naluara. Arlaat kisianni ajornanngitsuaqqamik sanassuunga. Immaqa, qanormaa pisiniarfimmi allamik alakkaallunga. Nå, mersornermik atortumik pisiniarfimmi unikkimut. Alakkaasunga arlaannik soqarnersut, immaqa annoraamerngi, mattusuut qituttut, taava nammineq sanapallussinnaallunga. Yes, taamaaliussaanga. Kisianni siullermik takoqqaalaarniarpara ukua aqitsuaraanngoramik. Atorsinnaarpiarunnaarlutik. Taama peqarnersoq takulaalerpara. Ai. Uku takulaarpara. Taava ila. Tullissaanumut uku allaanerulaarput atorlugit. Aa, ukuuniarli. Qulleerartallit. Nå, akileriarluta unikkimukassaavut, atortussatsinnut pisiniarluta, taava pisiniariarluta studiamut sanajartussavarput. Qanoruna. Aluu. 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 Aluu, ikinngutigisaataasimavugut, niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Kaa, tassa Nuuk ississuaaleqqaarmat massakkut, tassa ukiarluinnaratta. Massakkut unikkamukalerpunga, atortussatsinnut ujaasiartorlunga. Qujanaqaaq illit iluit kialaartarput. Hej. Annoraaminermut ujaasiartorpunga. Eqqarsarama soorlu Hulkiliussallunga taava annoraamineq qorsuk uunga kiinarpanngorsinnaasoq. Aa. Peqarpisi? Ja. Una. Ila, Hulkingavit ila, Hulki qorsuusarami. Taava taamaattumik pisissaanga. Taava qeqertarumaarukku. Taava qeqertaarlugu. Taava ila aamma peqarama soorlu atsisanut qalipaataasinnaasoq, taava qalipassinnaasoq qeqertaarlugu. Ja. Soorlu uku meterikkaartarpisi? Nå, taava meterimik pisinnassooq. Aamma annikinnerusinnaavoq. Halv meter. Kiinama naammassagami. Taava soorlu elastikkeqarpisi soorlu uunga ima ikkissinnaasoq kiinama. Ja. Taamaattussooq. Pissanganaq. Aatsaat uanga ilaa misiliorukku nammineerlunga maskiliorlunga. Taava ilaa Hulki nuannarisaat nukittuusarami. Nå, assigiinngitsorpaaluit. Immaqa taava soorlu qernertinngikkuni qorsuussoq. Soorlu uunga tulluarpoq. Ukua immaqa tulluarnerusut. Aa. Nå, ja. Taamaanngippat aamma. Ja, taanna. Ilassoq tasittarpa. Ja. Ja, taanna. Ai. Assuiffaarissaaq taava. Ja, taanna. Qanoq angitigissavat? Immaqa, ja. Pissanganaq ilaa qanoq ittuusernersoq. Ila ukuuna atorlugu, taava fantasi atorlugu, takorluugakku atorlugit sanassara Hulkiliorlugu maskiliorlugu. Una annoraamineq oqulaarpoq kisianni ajornavianngilaq. Nå, studiamut uterta. Aluu. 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 Aluu, ikinngutigisaataasimavugut, niviarsiaqqat nukappiaqqallu. Mamma. Hej, uteqqippugut. Nå, tassa massakkut kiinarpaliilerpunga. Atortussat tiguakka. Pisiniareerpugut. Hulkimik immaqa sanasussaagama. Taava qiortariarlugu. Immaqa qananngutigiva, cirka her. Ala, kjoleqqiortangajaa. Malugisaqarpisi? Uku taarserami massakkut ikittaartut. Allaammi ilaa juullerpalungaattoq. Nå. Aana. Ka issikimaat. Kiinarpaarassara. Immaqa kiinangasunngortilaariarlugu peqippara. Qiortulaariarlugu. Eqqarsarama ilaa soorlu ajornanngitsuaqqamik qanoq nammineerluni sanapalluttoqarsinnaanersoq. Taava eqqarsarpunga suna ajornanngitsuaraassava? Hulki. Taava qiortarpoq. Taava isikka. Immaqa putussagukku sanalaarlugit. Uuma issippunga. Pialaasoraat. Naa. Sådan. Putussaat sanalaariarlugit, ugguuna putussavara. Qileriteerinnguaq ikkuffissaa. Taava ila eqqarsarama, tussiuteqarama atisat atorsinnaasut, taava katorluarlugit hulkileersinnaallunga stoffeerinnguamik. Aamma soorlu pappiaqqamik sanasinnaapput. Ajornanngitsuaraapput. Taamaasilluni taava aamma ajornanngitsuaqqamik sanasoqarsinnaavoq. Uuminnga sanavara taava soorlu aseriannginnerussagami. Sumummaa sammissavat uunga? Ja. Aana. Taava ukkuna qileritiliinnassavara. Immaqa qilerpoq. Taava ila sukkanik sanassagaali Halloweenimi isumassaqanngikkaanni sunaasaarusunnerluni taava arlaannik sanapalluttoqarsinnaavoq. Yes, taava isikka. Massakkut ila isikka imaatinnginnamik. Uku. Imaattoriarukkit. Immaqa soorlu titartarsinnaavakka. Ersippianngitsukkut qorsummik. Sumi nalaaniinnersoq isikka. Uffa takusinnaanagu. Soorlu. Naluara ersissanersoq. Kisianni misilissuara. Sooruna Nå, ajunngilaq. Siagassavakka. Uani isumassaaq. Isit. Taakkuummata kigippisiakka. Hinnarinngaasatsi. Taakkuummata oqarpunga kakkaak hinnarinngaasakka. Takussavisi. Allaana. Taava anguikkaangami. Taava oqalukkaangami erseqanngikulaarpoq. Immaqa taava oqaluppiarsinnaanngilarput katangajattarami. Naa, ajunngilaq. Nå, una. Aa, inissilluarsimavara. Aappaa nangilaassavara. Immaqa equngalaasoq naluara. Kisianni aappaatut ila ajunngilaq. Hulkiisussaagami ersinalaartussaaq tassami. Takuneqarsinnaaguni hulkiusaq ajunngilaq. Takuneqarsinnaaguni. Hej, Inequ. Ilisarnarpunga. Nå. Ajunngilaq. Anersaartorfeqassaagut. Qingakka. Putoqassappat. Sumiittunuku. Uani. Uani. Nujaqutik katappalilaq. Taannaqanngikkuma soorlu anersaartorfikka ilanngunngikkukkit, taava soorlu ippiaanngilersinnaagami. Immaqa kiappallaarluni una annoraaminiigami. Ja. Ilissi aamma eqqaamallugu. Qanorlu fantasi atorlugu sanasinnaagassi, sunaluunniit, sunaluunniit sanallugu. Nauku. Ikittartumma. Una taava imaattuugami taamaammat soorlu. Immaqa uku ateqattaaraluarput imaattussaq. Ateqqikkumaarpoq. Yes, iluaallappoq. Taava siggulernissaa. Ukuna. Ja. Ukuna, tungaani. Pilissaara. Anersaartorfissaq. Immaqa taava ukiutaasa atorlugit taava taakkoqarsinnaavoq. Ila. Taamatut torrallassinnaavoq. Nuisappat siggukka. Hulkingagu. Natakiltaas. Oo, hulkiku. Hulkikigulluttana. Yes. Talertaa piareeriarami. Ila ineqinaatissialaa. Taava hulkikkut aamma qalloqartarput. Soorlu qallut. Taakkulilaasa immaqa mumililaarlu. Allaanerutilaarlu. Sanassavara. Qallulerlugu. Uku makkua tussi atukkakka atisanut tassa, atisanut atorsinnaasut. Skuukamma aamma qappannikuuakka. Kisianni allaanerulaaq tassa, taakku atorneqarluarsinnaagami. Taava immaqa qinga imaalillugu. Soorlu ilisarnaaqqitsilaarlugu. Sihui. Umilersimassavara. Kisianni hulki umeqartoq. Aamma umillaarlugu hulki. Nå, kisianni sivikikkaluassasia kusanarpallaanngikkaluarpoq. Kisianni Halloweenertoqalerpat ilisarineqarnanga taannaasaarsinnaavunga nammineq sanapallukkama aju takussavisi. Naluara ilisarnassanerlunga. Imaaleriarlunga. Kiitimma takat. Ilisarnarpunga. Nå, imaallaammi isumassarsiuvugut. Ilissi aamma nammineerlusi Halloweenernissaanut. Sanasinnaavusi maskiliorlusi arlaannilluunniit akikitsuarakku imaluunniit nammineq pigisassat aallaavigalugit. Pappialaasinnaapput imaluunniit immaqa soorlu tuut aterunnaakkasi, atisat aterunnaakkasi, arlaalluunniit aallaavigalugit nammineq sanapallassinnaavasi. Kusanarnerpaanngikkaluartut kisianni torrallassinnaavasi aamma uattullu. Ila. Meeqqat, bye. Hallo. Hallo. Hallo, ikinngutit ataatsimoorpugut. Iliarsiaqqat nukappiaqqallu. Alapitsi. Aamma Karen. Aamma Pali. Aamma Ani. Hej, hallo. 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 Hallo, ikinngutit ataatsimoorpugut. Iliarsiaqqat nukappiaqqallu.